Ka lae ka? Ya. Liafuan ida lai. Ba partidu A, B, C to'o Z. Hakarak hatete de'it ba imi katak eleisaun komesa besik ona, imi komesa hatudu imi-nia jeitu, katak imi prontu sai atan ba rai ida-ne'e, no mós prontu sai atan ba imi-nia povu. I depois de imi hetan votus, imi sai fuik tiha, ho imi-nia vidru metan, sai hanesan usa fuik. Hakarak hatete de'it dala ida tan ba imi katak, hakarak sai lideransa, tenke komprende mós saida mak liafuan líder. Líder signifika prontu sai atan ba rai ida-ne'e, no mós prontu sai atan ba povu. La'ós sai lideransa tiha, foti an sai hanesan liurai. Masuk akal ka lae? No imi sente moe ba imi-nia an ka lae? Hakarak ukun ne'e, ukun ho fuan, la'ós ukun ho liafuan. Last night, couldn't ever hold me down. Lost love, the sweeter